che. Venido, loco. Hola. Los pegotines de fábrica, el pegotín de color también, todo. No me digas que eso es un 6 cilindros. No, Ah. pero sí lo va lindo. No, pero de máquina, yo digo. Yo pensé que lo iba a hacer allá. No, Y este es otro cachilo parecido. nunca sé cuánta gente viene. Poco kilómetros. Es difícil. Hasta los pegotines de fábrica tiene todavía. Sí. Y acá, ¿Y esta con cuántos kilómetros? 13.000. Está nueva. 13.000 una gota manzana para esta máquina. Ah, pará, dejá pataseo con el mate. Ya que tengo entendido con la moto que el dueño de la moto andaba en moto con el hijo. En ella.